Mae'r coleg yn cydweithio gyda Menter Iaith sir Benfro a hefyd yr Urdd a'r Twf ac ati, ond yn ddiweddar yn fwy agos gyda Cyngor Sir Benfro, gyda'r menter diwrnod siwmai, simai. Ac o'n i'n teimlo bod ni yn gweithio ar y cyd gyda'r sir pan o'n i'n neud y fenter hon. Ac oedd hi yn fenter wir lwyddiannus ac i ni'n edrych nawr ar beth allwn ni wneud y flwyddyn nesaf. Mae gyda ni, gyda Cyngor Sir Penfro, nath gydlynu'r gweithgaredd. Mae gyda nhw syniadau eitha uchelgeisiol a ni'n awyddus iawn i fod yn rhan o hynny. Ac wrth gwrs, mae'r holl waith marchnata a'r hysbysebu a'r cyhoeddusrwydd, mae'r holl beth yn cael yn mynd mas i'r gymuned. So felly ni yn gweld hynny fel ein bod ni yn cyfrannu tuag at Hybu Dwyieithrwydd yn y sir.